zaczniemy modlitwą, którą wypowiada się przy wejściu na cmentarz. Wsłuchajmy się w słowa tej modlitwy. Drodzy Państwo, znajdujemy się na swoistym cmentarzu. To jest po prostu komentarz mój. Ten cmentarz jest jednym ogromnym grobem. Teraz błogosławieństwo przy wchodzeniu na cmentarz. Błogosławiony jesteś Ty, Haszem, nasz Bóg, Król Świata, który ukształtował Was sprawiedliwie, żywił Was sprawiedliwie, utrzymywał Was sprawiedliwie i zabrał Was sprawiedliwie, a w przyszłości przywróci Was sprawiedliwie. On zdał lizbę Was wszystkich i On w przyszłości wskrzeszy Was i przywróci Was sprawiedliwie. Błogosławiony jesteś Ty, Haszem, który ożywiasz zmarłych. Teraz słuchajmy się w słowa, które są autorstwa Haliny. Halina po pierwszej wizycie tutaj napisała ten apel, ten wiersz, ten hymn, to wezwanie. Niech one się staną naszymi słowami. Jedźcie do Treblinki, otwórzcie oczy szeroko, wyostrzcie słuch, wstrzymajcie oddech. Słuchajcie się w głosy wydobywające się tam spod każdego ziarenka ziemi. Jedźcie do Treblinki. Oni czekają na Was, pragnieni głosu Waszego życia, znaku Waszego istnienia, kroku Waszych nóg, ludzkiego spojrzenia, rozumiejącego, pamiętającego, powiewu miłości na ich prochy. Jedźcie do Treblinki z własnej, wolnej woli. Jedźcie do Treblinki w potędze bólu nad okropnościami tu dokonanymi. W głębi zrozumienia i serca, które płacze, nie godzi się. Wysłuchajcie ich tam wszystkimi zmysłami. Jedźcie do Treblinki. Opowie Wam tam cisza zielona, złotawa lub biała, niezliczone opowieści o życiu zbronionym, niemożliwym, odebranym. Jedźcie do Treblinki. Spójrzcie, jak czas tam stanął. Brzmiące milczenie umarłych kamieni na model ludzkich postaci w tej głuszy. Jedźcie do Treblinki. Odczuć to wszystkim. Jedźcie do Treblinki. Zasadzić kwiat gorącą łzą. Westchnieniem ludzkim przy jednym z kamieni upamiętnienia zgładzonych ich popiołami i prochem. Oni czekają na Was w Treblince, byście przyszli, wysłuchali ich opowieści, unoszących się w tej ciszy. Przynieście im za każdym razem wieść o trwaniu Waszego życia, wtedy zabronionego, o miłości ożywiającej. Jedźcie do Treblinki, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista nie daj mi świeci. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy, oczyść mnie z grzechu mojego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista nieba im świeci. Uznaję bowiem nieprawość moją,
a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co jest złe przed Tobą. Wieczny odpoczynek chcesz im dać, Panie, a światłość wieku i sam nieba im świeci. Abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku i sam nieba im świeci. Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wywieleję. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku i sam nieba im świeci. Sprawa bym usłyszał radość i wesele, niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Wieczny odpoczynek puszcza, mój Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku i sam przywróć mi radość Twojego zbawienia, wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Nieprawych będę nauczał dróg Twoich, wrócą do Ciebie grzesznicy. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku i sam uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną, Boże mój Zbawco. Niech sławi mój język Twoją sprawiedliwość. Panie, otwórz wargi moje, moje usta będą głosiły Twoją chwałę. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku i sam nieba im świeci. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku i sam nieba im świeci. Tekstów nie mamy tyle, także trzeba będzie
po kilka osób. Jeszcze mogę dać testy. Podaj tam do tyłu. Mam jeszcze też. Tak, jestem za, oczywiście, słuchaj. Tak, niech staną z nami. Tak? Mamy czytać te imiona, to musimy się do tego wejść, spokojnie. Czekamy, tak? Teraz za chwileczkę usłyszymy te imiona, które Halina prosiła o przeczytanie. Staszek psalm 23 przeczyta, tak? Teraz? Staszku, przeczytaj psalm 23, po hebrajsku przeczytamy za chwileczkę wspólnie. Mizmorle David Adonai ro'i lo echa Pinodeshe yarviteini Almei menuchot yenachaleini Nafshi yeshovev ינחני במגלי צדק למען שמו גם כי אלך בגי צל מוות לא יירא רע כי אתה עמדי שבתך ומשענתך המה ינחמוני תערוך לפני שולחן נגד צורריי ששנת בשמן ראשי כוסי רוויה אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי ושבתי בבית אדוני לאורך ימים Psalm 23 Wszyscy razem Pan jest moim pasterzem niczego mi nie braknie Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie odpocząć mogę. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po ścieżkach właściwych, przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. I Twój laska pasterska są moją pociechą. Stóp dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Namaszasz mi głowę olejkiem. Mielich mój pełny pożegni. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia. I zamieszkam w domu Pana o najdłuższe czasy. Wspomnijmy najpierw matkę Halinę, Polę z domu Kijowską. Mama Haliny zginęła na Majdanku
i wspomnijmy ojca Haliny, Jakuba Grünsteina, który miał lat 47. Pochodził z Białej Podlaski, był tam urzędnikiem w sądzie. W Warszawie pracował jako pośrednik handlowy w firmie Strójwąs. Rodzina mieszkała przy ulicy Nowiniarskiej 11, mieszkania 3. Jakub Grünstein zginął w Treblince. Najbliżsi członkowie rodziny Haliny, którzy zginęli w Treblince, to dziadkowie ze strony mamy. Szlomo Kijewski z Żelechowa, lat 68. Mieszkał na Sapieżyńskiej. Miał fabryczkę butów na Pawie i Sura Jęta Kijewska, której mama, prababcia Haliny, miała na imię Miriam i też zginęła w Treblince. Babka mamy ze strony ojca, Hanna Kijewska z Żelechowa, lat 85. Wywieziono do Treblinki z Warszawy. Siostry mamy, ciotki Haliny. Fela Moszkowicz z domu Kijewska, lat 39. I jej mąż Meir Moszkowicz, lat 41. Właściciel restauracji. Mieszkali na Nalewkach 23. Fela zginęła w Treblince. Meir został wyciągnięty z pociągu i rozstrzelany wraz z grupą Żydów, którą prowadził na specjalnych przepustkach. Mieli dwoje dzieci. Halina zginęła w Oświęcimiu. Kuba zginął w Skarżysku. Hela Hędzelek z domu Kijewska, lat 35. I jej mąż Heniek, lat 37. Kawciarz i ich dzieci. Kalman, urodzony tuż przed wojną. I Haja, urodzona w getcie. Miała roczek. Wujowie Haliny. Abram Kijewski z Żelechowa, fabrykant butów. Jego żona Edzia Kijewska z domu Morgenstern. Lat 42 i ich dzieci. Dorka, lat 20. Kubuś, lat 14. I Helenka, 12 lat. Jankiel Kijewski, 29 lat, z Żelechowa. Ciotka Ruzia Kijewska, około lat 40. Żona Gidale, brada matki zmarłego przed wojną, zginęła w Treblince, a jej syn Kuba, 20-letni student, uciekł do Rosji i tam zginął. Mieszkali w Warszawie na Świętojerskiej. Ruzia zajmowała się ręcznym szyciem skórzanych rękawiczek. Stryj Abram Grünstein, jubiler, młodszy brat ojca z żoną Maszą, około lat 40, mieszkali na Gęsiej. Rodzina pierwszego męża matki, który zmarł na tyfus po roku małżeństwa, to Sala Balin z domu Brzezińska i jej synowie Mietek, 24 lata i Samek, 17 lat. Jej mąż Józef Balin został zastrzelony wraz z Żydami w obozie w Poniatowej w czasie tak zwanych dożynek. Balinowie mieli fabryczkę butów w Warszawie, w getcie mieli kiosk z papierosami. Przed wojną mieszkali na Nalewkach 45. Józef był bratem pierwszego męża matki Haliny.